Horasma dihita saluhutna didamang dainang nahina holongan itu hata Yesus Kristus adorang sotabuka parminggota martang yang nahom mahita. Amin. Tapuji matuhata marinde mahita. Puji ma debata, tanian adong puji debata, nungasi sadosami, malungga trahami. Puji ma debata, tanian adong puji debata. Olopon Tuhani, hatindak kondengkan di basanai, saya dengan mi, rotusi paluai. Olopon Tuhani, hatindak kondengkan basanai. Tagama Tuhani, salbaga matotong palitomi, lam janong arinai, sa paru kiloni. Tagama Tuhani, salbaga matotong palitomi. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia, na tumapalangit, dohot tanoon. Amin. Parangehon hamuma na tama di Tuhani, marguru tu sandok lomoni rohana, marparbuayhon parbuay marhite-hite saluhut ulaw na denggan. Oloi hamuma Jehovah marhite lasni roha, robe makamu tujolona marhite ulup-ulup. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata manami para asir roha na sumurung. Sa ito gihon mga kami tu anakmu. Asa ibana na puna kami. Lehon ma di kami haporsyaon na sitong. Asa kolakos sambing haposan nami. Unang luas huriam maraposan tuaka na dihasyanganon. Ay holan hodo haposan nuhot hapurusan. Saya asima roham. Patuduhon tuhami dalam tuha tuaon. Asa jupang hami asini roham nagodangi. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan, naik batu bawah.
ingon hamu mapatik ni debata sian Markus 8 ayat 34. Laos di jauh ma natoropi rap dohot sisianna didok ma tunasida nasa nagiot mangikuton au di suadohon ma dirina dituhuk ma silang na tuibanai dihuton ma au ido sahatna rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata saya pargugui mahami menawan nawar tu patik mi amin. Tatopo timaru sata nagodangi diaropani debata martangi yang mahita ale Tuhan debata amanamin dari banua gijang hodon apa tupaon asesaan ni dosa di hami halak nadangolon marhite-hite anak hakolongan ni roham saya asima roham di hami akan makarsakon dosa nami saya sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami lehon ma tu hami tondim na badia asa unang ganggu rohanami dia sini roham alai asa hot rohanami marhaposyaon lahu manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasat hami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapi gema hata baga-baga teringat Tuhan sesan ni dosa. Sangon sitong na mangulu auni na Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatian ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamamulak ni parjahati. Tumadikon dalanna. Asa mangulu ibana. Hasangapon mari dibata na digijang. Amin.
Hatani debata epistel di Minggu Sadarion Imasian Pasalmen 82 mamuka mai sian ayat sada 1 ayat 8. Tajahama marganti soring. Tikting tuaka panguhum mandabu uhum nasitong. Ende sian si asap. Tidang do debata di bagasan luhutani debata. Mandabu uhum do ibana di tonga-tonga ni aka panguhum. Patikos hamuma uhum tunamet-met dohot tuna sopot somarama. Udihon hamuma dananggol dohot napogos. Dang mananda nasida jaladang ulu nasida parohaon. Sai madalani di hahulumon do nasida jadi rebe-rebe masude akka ujahan ni tanoon. Alai ati pesongoni mate dohamu songon jol mahian jala tinggang dohamu sogut songon raja na asing sada. Ido sahatna martua doa kana tumangihon hatani di bata jala naung peksa. Amin. Tindakon maha porsion tai songon nahina tindakon ni dongata sahar posyaon di sandok portibion rap mahita mandok. Aku porsea di bata Jakuba idu amo parguguna sohatu dusan na tumo palangit dohot tano.
Au porsia di Yesus Kristus, anak ni di bata Jakoba nasa sadai, imanan itu buhoni si Maria, nagabi-gabian si Anton di perbadian, andorang soha bubuhan, ido tu hatta, na tumao na bernit, di pangumuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banu atau rumitano, namun luang ulun dari patuluhun, nama naik ke surga, lahu dulis yang menuju ke Amanai karugo Mahumi halang mengulu dohor nama Au korsea Badia Jaradon sada kuria nabadia Kuria hatukan ke Kristen akan nabadia Dohor sana dosa Dohor dia aina mando Ulang mengulu sokul kaya Dohor yang luan nasrasul. TBG paduan suara Genesis.
paduan suara ina hari Kamis. Tabi gema tikting na masa di minggu tasa dari yon. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 14 Agustus 2022. Naparjolo, Goar doho topik Minggu. Goar ni Minggu sadarion Minggu napasyahon dung Trinitatis. Topik Minggu Polin manghiuton Yesus. Napaduahon dakdanak nasorang. Di hari Senin, sada Agustus 2022, di basa-basahan Tuhat Tado sada dakdanak bawa di keluarga Adventus Opus Sunggu inangi Rajuan Valentina Boru Simamora, sian sektor Cipinang Bali. Hipas do dakdanaki suang songoni nang natorasna. Napatoluhon, pelantikan panitia pembangunan tahun 2022 sahatu 2024. Sadarion Minggu
14 Agustus 2022 di ibadah pukul 10 sadawib di Patupa Huriatado pelantikan panitia pembangunan di HKBP Sutoyo tahun 2022 satu 2024. Aka goarni panitia terlampir. Na paupaton, pelean tujoloni langgatan. Sadarion Minggu 14 Agustus 2022 di sude ibadah papungu pelean tujoloni langgatan dohita haporluan tu Sekolah Tinggi Guru Huria Bible Fro dohot Diakones HKBP Lasma Rohata Lao Pasahaton Peleani. Napalimaon pelajar sidi reguler. Hombar tu pangidon ni ruas mulai Minggu 31 Juli 2022 nasalpu di Patupa Huriatado penerimaan sidi reguler tahun ajaran 2022-2023 asa hombar mai tu tahun ajaran ni parsikola na dimulai sian kelas 10 SMA sederajat. Pendaftaran ditutup di hari Minggu 28 Agustus 2022. Tuaka ruas nanaeng mandohoti sidi reguler asa mendaftar jala melengkapi persyaratan IMA. Surat pengantar sian sintua sektor, fotokopi surat baptis, fotokopi buku anggota jemaat, dohot pas foto terbaru ukuran 3x4 cm godangna 3 lembar. Napaonopon partangyangan sektor warung sao. Di hari Senin 15 Agustus 2022 Patupao ni Huriatado patangyangan sektor di sektor warung sao sekaligus pemilihan calon sintua di sektor warung sao. Nama kasuhuton partangyangan ini keluarga Sahat Budiman Sihotang, inangi Riana Agustina Borumarpau, masuk pukul 10 sia 30 wib. Alamat Jalan Usman Harun, RT 2 RW 5, Sektor Warung Sao. Nisosoima tu ruasna di sektor Warung Sao, asaro mandohoti acara pertangyangan sektori. Napa pituon, panitia pesta tahun kesehatian Dewan Dohot The Harmony HKBP Sutoyo. Di hari Senin 15 Agustus 2022, Patupao ni Huriatado rapat pertemuan pendeta, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia dohot panitia The Harmony HKBP Sutoyo dohot tahun kesehatian masuk pukul 10 sia 30 wib. Disosoima tu sudei panitia dohot dewan-dewan asaro mandohoti rapat pertemuan ini. Napawaluhon, seksi perempuan. Sesuai undangan pengurus perempuan Distrik Walu DKI Jakarta, disosoima tu pengurus perempuan HKBP Sutoyo lao mandohoti undangan ini di hari tanggal hari Kamis 10 Agustus 2022 pukul 10.30 wib. Tempat Lobi Sopo Marpikir HKBP Lantai Sada. Agenda pemilihan pengurus Persekutuan Perempuan Distrik Walu periode 2022 sahat 2026. Napasiahon pertangyangan sektor. Di hari Kamis 10 Agustus 2022 Patupao ni Huriatado pertangyangan sektor secara tatap muka masuk pukul 10 sia 30. Nama kasuhuton pertangyangani ima sektor Halim, sektor Kampung Makassar, sektor Uki, paduan suara Ina Kamis, paduan suara Genesis HKBP Sutoyo. Turuas nanaeng mandohoti secara live streaming, link YouTube di bagihon marhite WA Group Sektor. Napa sapuluhon, Festival Kor NHKBP. NHKBP Sutoyo naeng mandohoti Festival Kor na Poso Bulung di Gading Serpong. Ima na di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2022 di HKBP Serpong. Tadukung jala tatangnya koma NHKBP Sutoyo nanaeng mandohoti festivali.
Na pasapuluh sadaun, Parguru Malua khusus. Huriata membuka pendaftaran Marguru Malua khusus mulai tanggal 31 Juli 2022 nasalpu Jala Sadarion Minggu 14 Agustus 2022 penutupan pendaftaran ni Parguru Malua khusus. Di baheni tuaka ianakon ni huria nang marumur 20 tahun tugijang nanaing mandohoti Marguru Malua khususi asa mendaftar ma tu sekretariat gereja. Napa 12 hon penggunaan barcode. Disediakan huriata do barcode naung ditempel hon di bangku asa boi taboto informasi manang boha-boha na masa di HKBP Sutoyo Siganup Minggu. Marhitei disosoi maturuas na mandohoti parmingguan di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo asa di scan barcode naung ditempel hon di bangku manang tempat duduk. Napa 10 toluhon sumbangan di Jalodo sumbangan sian paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo bunga altar tuminggu 14 Agustus 2022 hamuliation sian paduan suara kasih choir di pasu-pasu ni Tuhan. Di pasu-pasu Tuhan tama napasahaton sumbangani. Lau pasikopon titingon boi mata jaha di titing cetak. Songonima sahat di titing di minggu ta sadarion. Paduan suara NHKBP.
Pelantikan Panitia Pembangunan HKBP Sutoyo tahun 2022 sampai dengan 2024. Huria nitu hatta sonari udutata macarata ima pelantikan Panitia Pembangunan HKBP Sutoyo naung pinawakit ni Huriata las marhition pinangidoma anon tu panitia pelaksana asa dung dijauh honak ka guar-guar muna jongjong mahamu dijeluon mangadopon hami nuaing tabige majolo surat keputusan taringotu panitia Pembangunan HKBP Sutoyo najinahahon ni Sekretaris Huria. Surat Keputusan Pimpinan Jemaat HKBP Sutoyo nomor 066 SK Pimpinan Jemaat HKBP Sutoyo Agustus 2022 tentang Panitia Pembangunan tahun 2022-2024 di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo. Yang bertanda tangan di bawah ini pimpinan Jemaat HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo. Membaca 1. Aturan dan Peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab 1 pasal 5 dan 6 tentang pelayan di jemaat dan seterusnya. 2.
petunjuk pelaksanaan aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab 8 pasal 28 A3, mengingat hasil keputusan rapat jemaat tentang pemilihan panitia pembangunan di HKBP Sutoyo tahun 2022-2024 memperhatikan perlunya diterbitkan surat keputusan atau ketetapan untuk pengangkatan panitia pembangunan di HKBP Sutoyo, memutuskan dan menetapkan nama-nama yang tercantum dalam lampiran keputusan ini adalah panitia pembangunan di HKBP Sutoyo dengan ketentuan tugas sebagai berikut. 1. Seluruh panitia pembangunan akan melaksanakan tugas masing-masing dari tahun 2022 sampai dengan 2024 terhitung dari tanggal surat keputusan ini dikeluarkan. 2. Melaksanakan tugas kepanitiaan untuk membangun gedung pertemuan di belakang gereja dan gedung sekolah minggu milik HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, dari lantai dasar sampai dengan lantai 3. 3. Pelaksanaan pembangunan diperkirakan sudah rampung atau selesai pada akhir 2024. 4. Panitia bertanggung jawab kepada Perhaladu melalui pimpinan jemaat. Demikian surat keputusan ini kami perbuat, dan jika di kemudian hari ada kekeliruan di dalamnya, dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Tuhan memberkati kita semua. Diterbitkan di Jakarta, hari tanggal Minggu 14 Agustus 2022. Pimpinan Jemaat HKBP Sutoyo, Pendeta Sawari Tugatorop, Sarjana Muda Teologi. Demikian isi keputusan, surat keputusan pimpinan jemaat. Untuk selanjutnya, kami minta dengan hormat, kami panggilkan maju ke depan panitia pembangunan. Yang pertama, Ketua Panitia Pelaksana, Ketua Bapak Marudut Pakpahan, supaya maju ke depan. Wakil Ketua Bapak Dipos Tampubolon, Sekretaris Amang Situa Tigor F. Siaturi, Wakil Sekretaris 1 Suhara Sidabutar, Wakil Sekretaris 2 Amang Situa Luther P. Munte, Bendahara Amang Situa Ritis P. RM Siregar, Wakil Bendahara Donald Purba, Seksi Perencanaan dan Pembangunan, Koordinator Umum Amang Situa SN Siaturi, anggota Bapak John S. Munti, anggota Bapak Mukhtar Napitupulu, anggota Bapak Terry Lubanggaul, anggota Ordani Simbolon, anggota Amang Situa E. Marbon, anggota Amang Situa L. Turnip, anggota Bapak Krisman Butar-Butar, anggota Bapak Ridiat Marbon, Seksi Dana, Koordinator Umum Bapak Rihat J. Simanulang, anggota Bapak Juliser Sigalingging, anggota Bapak Baharudin Sihombing, anggota Bapak Darwin Sitorus, anggota Henry BH Sitorus, anggota Bapak Armunanto Hutahayan, anggota Randi Tapubolon, anggota Bapak Marlon Pakpahan, anggota situa-situa sektor, anggota ketua-ketua punguan KOR. Demikian susunan panitia pelaksana panitia pembangunan HKBP Sutoyo 2022-2024 dibacakan. Dihamu akadongan nauk pinabakit ni Huria, nagabi panitia pembangunan HKBP Sutoyo. Dohoton namanuk kumau nuaing dihamu. Perjulu radi dohamu makubasi ulaun na pinasaha tuhamu sadarion hobartu pamiliton ni Huria laos ihut nang marhite surat keputusan naung dijahahon naking molo radido rohamuna raphamu mengelusi madok radido au
atong mangasahon asi rohani debata dohoton upabakit mahamu gade panitia pembangunan Kuliah Kristen Batak Protestan Kuliah Sutoyo tahun 2022-2024 marhite-hite goarni debata amat dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni toti parbadia sai di parohai jala di parbuhui Tuhan debata mahamu mangulahon kulaon na pinasahat Tuhamu saderion. Amin. Laos adupuk kamuma na ruas ni huria. Tihamu amanami inanami dina jongjong na sida nuaing dison dinong majalo ulaon siya tongani huriai nagabi panitia pembangunan di HKBP Sutoyoon dohoton tatangyak kom manasida tadukung manasida asa marhiti pakkobesion naik patupaon nasida lam tuhebangna huriat HKBP Sutoyo laos marsangap magwarna marhiti sian saluhu nai. Amin. Boy mahita mulak tu inganata alai los ihu ma pinasaha matuke tua matok kata. Terima kasih untuk waktu yang diberikan Amang Pendeta Resot atas kesempatan yang diberikan kepada pembangunan. Saya mewakili teman-teman dari pembangunan. Shalom, Horas Madito Asalutna. Yang saya hormati Amang Pendeta Resot, begitu juga seluruh Palaredo yang bertugas pada ibadah siang hari ini. Yang saya hormati seluruh jemaat Amang Inang dan Napo Sebulung yang hari ini beribadah bersama-sama kami pada pukul 11 ini. Begitu juga yang kami hormati seluruh jemaat HKBP Sutoyo yang saat ini beribadah di rumah masing-masing melalui live streaming. Salam hormat dan salam sehat untuk kita semua. Sesuai dengan keputusan yang sudah dibacakan oleh Pendeta Resot tadi mengenai SK pengangkatan kami sebagai tim pembangunan 2022 sampai dengan 2024, di tempat yang baik ini, saat ini kami mengajak seluruh jemaat, mari kita sama-sama bergandengan tangan untuk bisa mewujudkan program-program pembangunan yang akan kami presentasikan dalam waktu dekat. Karena saat ini setelah tim ini dibentuk, kami akan kumpul bersama untuk mendesain apa rencana-rencana yang akan kami programkan ke depan. Yang berikut mengenai ketua-ketua pembangunan yang sudah berusaha keras membangun gereja ini hingga saat ini bisa berdiri, kita bisa bersama-sama beribadah saat ini. Kami juga mengucapkan terima kasih, karena kalau waktu saya mengingat dulu,
saya lahir dan kecil di sini. Saya dibaptis, Sidi, saya di sini. Waktu saya ingat sekolah minggu dulu, saya masih ingat itu tahun 80, 82, 83, saya masih bersekolah minggu di kampus UKI. Kalau sekarang teman-teman keluarga kita sudah bisa beribadah, bersekolah minggu di tempat ini. Luar biasa untuk seluruh tim-tim pembangunan yang seluruhnya yang bisa menghadirkan gereja ini, kita bisa bersama-sama beribadah dengan baik dan tenang di tempat ini. Saat ini, biarlah kami bisa melanjutkan program-program Amang Inang sebelumnya yang sudah berbuat baik untuk gereja ini. Biarlah kami bisa menyempurnakan itu semua dalam waktu dekat. Dan kami yakin dengan seluruh tenaga dan bantuan semua jemaat yang hadir di sini, kami yakin itu dapat terwujud dalam waktu dekat. Akhir kata, kami mengucapkan mohon maaf sebesar-besarnya apabila dalam proses pemilihan semua pembangunan ini ada kata maupun perbuatan yang tidak layak. Terima kasih. Shalom. Marinde Mahita, Huhut Papungu Pelian, Kantong Sadaa Hadabi.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Huria nahina holongan di bagasan gornito hatta Yesus Kristus. Hatani di bata nama makulingi hita di minggu sederion. Imana tersurat di Evangelium misi Lukas bidu 12 mamukasian ayat 40 sia rodi ayat 50 songono mak tersurat di si. Narodo au madangurhon api tutanoon. Dihasi holi nasaro hakuro anggiat harugalak nian. Alai di honot todo tuau paridian zalamat sebubus doro hakku salilik sutulus dobe nadiri puro hamuna do nalau mangaliho damiau tu atas tanaon ubain naro datung udok madihamu panirangod do tahe ai olak niomma maralo 5 halak na di sadajabu na tulu maralohon na 2 jalan na 2 maralohon na tulu maralo ma ama tu anak na anahi tu amana ina tu boruna boru itu inana sima tua boru tu parumenna parumaini tu na boruna ima sahakna. Hamu akadong asapor siyaw di bagasa Kristus Yesus tu hatta nagabi topik minggu di hita pulin manghuto Yesus secara total. Hata ni Yesus do turpukon. Sadahal nanek tabereng ima masalah motivasi dalam mengikut Yesus. Ahado nama ngojar, ahado nama latar belakangi, ahado natapeop. Mulu disukuk kita isarana sebuah pertanyaan sederhana jalan asomarnya tu sikola minggu don niledo tu akka belajar sidi bahasa Kristeko sebuah pertanyaan sederhana bodo ragam do pihita mengelusii bu hidup ide ba madokon aino Kristen do pungami di pajongjong gereja di hutanami la supuku do pajongjong gereja gabe Kristen mahami ninna ala niamukuro doho inokku ay nga Kristen na sida di buana terdiri gabi Kristen mak minna manang na dia pero panilatar belakangi tak masalahi alai tutudulang bagudang dunglam tapahami tadalani hak Kristenoni tutu nang dohonok tama dada holan alani behita gabi Kristen alai ikon naik tahati dakodo ala di bagasa Jesus ido haduaon marhidi trupukon songonani dok nina bisuk ketika motivasi salah sebuah motivasi salah maka akan lebih dekat dengan kekecewaan molo hurang hobardo dak tugu nama ngojar nama botsiri bahkan memahami sadahal naik kotaula lumubi gabi hak Kristen ono boy do hita kecewa jadi orang Kristen boy terjadi doi alanido sada halak tok pada bisu di perendai baru di dokibana ketika kita katakan mengikut Kristus bohalo kita dalam memahami antara keputusan dan komitmen di antara keputusan dan komitmen alai ta ingot maninna keputusan kita lakukan dilandasi oleh logika berpikir kita. Logika berpikir. Dan ketika logika berpikir kita yang bekerja, seandainya tidak sesuai dengan apa yang kita pikirkan, seseorang bisa saja merubah keputusannya. Alai molo tapadui dohok nanidok nanaking
antara keputusan dan komitmen. Komitmen ialah ketetapan hati. Perpaduan antara logika berpikir kita dengan nurani kita. Ujungnya dang murai moleng-oleng, dang murai berubah-ubah. Jaladang murai gabi meninggalkan seandainya pun tak semuanya sesuai dengan yang kita pikirkan, yang harus kita jalani sebagai orang percaya ataupun seorang Kristen. Marhiti sianidora nanek tapahami diba nanidok ni Tuhan Yesus nakingan di tengah-tengah ni trupukon. Memang jupak kita do na paradoks di son. Sesongon na maralo-alo ate. Barjulu diduk Yesus. Narodo au tu tanah om mabuan api. Mulut tapi kiri bah. Berarti lekse honon na sudi. Padua hon naking didok. Ai dir puhamudo nalau mabuat damiau. Roto portidio. Daun. Nama buat panerangon donina. Bah. Songona kontroversial lah deh. Parjulu didok nakingan. Narodo au tutano on madang gurhon api. Tutano on. Taboto do api. Budu memiliki makna. Parjulu mulut abering di pada narubi. Api adalah gambaran kehadiran Tuhan. Song natu si Musa. Merhiti api do di batu duhon. Nah budu tong jupak kita pemahaman api dalam perjanjian lama itu kuasa. Hagugun. Sebagaimana kekuatan api nabui mangalek sehon. Jala nabui dotong naneng berengota disirupani bahwa api adalah juga menggambarkan menghanguskan naeng paredepon rupani. Tapi yang dimaksud Yesus mabon api itu portibion apakah neng mangaredepok kita? Bukan. Alai sebaliknya do, naing mangaredepon, naing membumi hanguskan segala dosa-dosa manusia. Itu benda do Yesus. Nakingan roau madangkurhon api tu tanah on dihasi holi nasarohakku do anggiat harugala kinyan. Segala kinyan. Jemulo naing mangalek sehok kita do betul tu. Badak parholong Yesus sok kape. Ay nalo mangalek sehon di bana. Ro Yesus tu portibion dan nang mangalek sehon kita hajol maun. Daum. Ali justru naneng benu ni Yesus ima pelua hojol maido. Laus idora naneng maknana maksudna ima papitahon pemurnian. Songon nabi ini namangalala perak. Rupanya dia dengan mengandalkan kekuatan api lau mangalala dengan tujuan agar ditemukan perak yang lebih murni. Jala tentu memiliki nilai mana moloduk songoni. Bahkan didok rupani molo secara tradisional pola nama ngalala perakon setelah dibakar ibana dohot liling sigawi gebukti dari nok pita manang murni perak ini nama ngula honon jolo ibereng ibana do seng gijang molodung do herabui kira kaca sorminan ya, cermin posisi ni peraki menunjukkan bahwa perak itu sudah murni ngamat jaringan. Artinya bui gebe sebagai ukuran ya. Kira songonido naneng digobar hon rupani kekuatan lalaho papitahon do bukan mau menghancurkan manang mangalek sehon.
Alai di sisi nasing neng berengot ta dotongi nani suarahon ni Yesus nama bon api dua ninna, yaitu api semangat, semangat penginjilan, semangat lau pahebak kon aka pakubasion di tonga-tonga ni portibion sien ngulu nyaka na porsiai bohado asalam marbungaran ngulu ha kristenon bohado asalam mangerbang ido naneng dohonu ni Yesus molo didok nakingan narowau madangguhon api jala bahkan direncana ho Yesus di hasi holi rohana dui ikon mangerbang dui niani asa saut sakap dohot lomoni rohani debata di tonga-tonga ni portibion ima perjulu naking didok kon napa dua kon didok Yesus ayat 50 sada ay ola niomma manangan dorak soy ayat 50 sada na diri purhamudo na law mga liod dami atu atas tanaw bain naro datung udok madihamu panirangon doninna dihamu dongan sah porsiad di bagasa Yesus Kristus Tuhatta songonna alo dotongon tiki marnatal hita Yesus yang datang ke dunia adalah pembawa damai nitado ade habero Yesus misi somadokon ay na diri puhamu do na law mabuat damai au daong naneng mabuan panirangod do ninna ado neng dohonon na disi parjulu molo dido Yesus dang naneng mabuat dame dang naneng berkompromi au dohot portidion jadi orang bersifat kompromistis gabe mengikut arus ma Yesus tu kiada ni portidion mangihutton hasomalan nabi ni jolma di tongani portibio daong justru Yesus mau membawa perubahan secara revolusioner merubah total dang ihuttononna naningitton ni portibion tetapi mau merubah itu dan mau membaharui itu marhitin ini udah bahkan mulu versi ini Injil Matius lebih tajam lagi dikatakan ay nirip hamudo lama buat dami itu portibion lama buat purang doinna bahkan pedang alani mulo keyakinan nasing nyalo medutuk kita dikutip do ayat na sesadaw nya bereng manikan Tuhan Yesus ikan tang nalo membuat dami bakal yang membuat purang doinna aliunang lupa hita menafsirkan Alkitab kita ini setiap ayat bukan berdiri sendiri beda ya metode tafsir Alkitab nangarong bo salah memahami hita rupa di daun adong du hubungan na adorak soayati adong du hubungan na jadi jangan ditafsirkan satu-satu ayat mulai tafsirkan tu satu-satu ayat basudi menon bodu marsalahan ate sarupa di do suku-suku ni Yesus tu sikai dung ibu ni manang gina Jabil kain di diang gimina ahoro paroro anggiki ne mana kan bejige bima lus darupani aido bibelido datu ngau paroro anggiki mulut ngarok yang giku bamau posi bede gebe songoni rupani bahasata ala takutip sa ayat tanpa memperhatikan latar belakang ate tangina neng dohonon ni nakingan ala neng dohonon na ima bahwa Yesus dang nalau mardame-dame dohot keinginan ni jolma keinginan ni hahulumun di portibion alai justru mau memilah antara yang baik dengan yang buruk. Ido naneng dohonon na disirupani. Alani adong ma konsekuensi logis yang harus dihadapi oleh mereka yang mengikut Kristus. Ima gabe manirang halak na porsea dohot na so porsea ide benda didok nakingan diturpuk tahun ayola niomma maralo lima halak na isada jabu na tulu maralo honna dua jala de dua maralo honna tulu maralo ama tu amana na anak itu amana ina tu boruna boru itu inana simatana boru tu paromain tu boruna mulum bersueli ama doho ina sotuk
ama dohot anak konna tortadok di bibeli pedok doinin na rupani daong merbedai si metua dok parumain di dok dotong di bibeli songoni merbeda ma si metua na daong dangina neng dohonon ni jangan unang gabi takuti pa ya rupani menghalalkan ni ate gabi ta halalkan ya tole mak tak pola buai dangina neng dohonon na ketika kita harus mengikut Yesus akan ada pemilahan akan ada pertentangan halak na mangihutut Yesus di bagasan kesetiaan dohok naso mangihutut Yesus manang naso manada Yesus maka terjadi kontrak di dalamnya tentu masa di lumubi di zaman ni Yesus nang di abad na parjuli di perkembangan kekristenan bamuliati marupani di hita nuaing dunglam berkembang hak kristenon dua setah hak bibi pada mumadu hita rupani sisada hapor syaun hita nasa keluarga sona tarok naking boleh sinupuk tapi sahat tu hita bakat tu generasi tanah bangihut rap do hita si huton Kristus aliang guna julu boy do Jepang natoras nada Kristen anak na Kristen dan sebaliknya natorasna adalah belum pengikut Kristus anak-anaknya sudah boy doi Jepang nang antara parumai doh si metua boy Jepang do kondisi nasongunina julu di awal-awal berkembang ni akahalak nama jalo Kristus ate alani do rana ni do nanakingan di dalam manirang ate manirang taringo tu halak yang setia dengan tidak setia sedangkan tunuaik pe budu pe masau secara internal jangankan kita dengan orang yang tidak percaya terhadap yang belum menerima Yesus kita tu hita pe buido molo sesongon na hotot sadahala di parhurion na ay buru dok jol make baratan si ay tok songon na paburju do amat tasi edion na marhuriyai na rupani kan sunda pa situ hono nana situ do wayon waingen na ba memang perlu di situ di haga bibion ati pelagi di situ yo satu ngarok kita mesti madok tu penitiun sunda pe hibet-hibet tu nok ke penitiun tarolo halakon kerijo ina bui dodok mak ingot tamui bui dodok songoni memahami Tuhan ayo pisi maru di tuan olok gitu ni namu saya tokan si di pesomu saya inna bui do pemahaman na songoni ate secara internal kita ya tapi kita ingat itu keberingot tadi itulah bagian dari pemilahan ya. Memilah antara yang baik dan buruk memang salah satu iman yang benar adalah ketika mampu memilah antara yang baik dengan yang buruk hidup boy mamula tinadinggan dohok narowa persoalanna pengaruh ni zamanon akan masa boy do gabe semo sesongon naso jelas do di do hasitongan di do naso hasitongan boy do masih belakangan do petret do beroban elang apalai nanage sesongon na Sohaida do di dia do nasitongi di dia do naneguaran na keadilani sesongon nagulap do keluarga Napolin mangihut Yesus dengan membangun mesbah keluarga kita songon nabinain yaka bapak leluhur na julu si Abraham dia membangun mesbah keluarganya asa masih hohot di bagas Tuhan ketika itu belum ada agama belum ada komunitas agama songoni itu si Ishak songoni itu si Jakob si Joppe tapi bagaimana dia membangun mesbah keluarganya tetap beribadah kepada Tuhan dengan tujuan di situ asa setotong di bagasan hasatiaon dohok di bagasan habulinon nang ngulutta keluargata lau mengihutton Kristus Yesus Tuhani los na parpudi omak tu panitia pembangunan na dipabakit sedarion songoni dia kamata penasehat molos wapala jinubi hamunaking pinazongjong ijulu ngamet tua hamu pelilikuan dok kamu zongjong jilu jahamu hidup di sini nganamu ne pedi hutuk kamu rupani nganading ganing persia doau nok komit hamu majalulono saya yakin dan komitmen Muna adalah karena Kristus
karena Tuhan. Alani tahubasi marhubas mahita. Patupahon no muli na duminggan di huriat tahun asa gabi tau hasangapon dohot puji-pujian di Tuhan ta. Ada tugas besar dakolan pembangunan fisiki naneng si para diota di huriat ta sutoyo dohonok kumoneng di tengah hudupnya di tikinau salpo. Tahun 2024 HKBP Sutoyo jubileum 50 tahun. Ikon nengrap tapes tahun don. Mulai sian na met sah rodine tua. Ikon nengrap marlas ni roh aduh kita tahun 2024. Nunga 50 tahun Alkitabiah dui ate. Setiap 50 tahun ada perayaan dalam Alkitab Perjanjian Lama. Multatahar itu lumusa. Pitu hali pitu. Opak pulusia. Jadi hari ke-50, tahun ke-50 itu harus menjadi tahun yang sangat istimewa. Ini kita persiapkan. Nang marhite akka pembangunan memperlengkapi narikot di tonga-tonga ni huriata bahwa tahun 2024 akan menjadi tahun ulup-ulup di hita, tapi sekaligus juga tahun berkat dan bersyukur kepada Tuhan. Nunga di luas debata Huriana HKBP Sutoyo 50 tahun. Alani dora posroha nak sudiruas ni huria tali homma dukungan tuak kamata na pinabakit maing gabi panitia di huriata marsanga magwarna marhitisian mulut taganuk. Amin martang yang mahita. Imatutua di Tuhan moliate madiho dina dipakulingi hatam hami Tuhan tutu. Asa mamulin hami mangihut toko maka porsiaiho jaladang ganggu rohanami jala narodo hotu portibiot tu hatu tu lao papuliton ngulu ni jolma peluahon hami siang gonggoman ni dosa tibuak kode Tuhan nak tungulu nami ngulu nai baru asa marhai baru kami mangihutok ko Tuhan dohot nagabi si balua di hami alani muliate madi hatami Tuhan pergugui mahami asah di bagasan namarhabulino kami Tuhan itu mangihutok ko sok song ni di Tuhan pardalanan ni huriami dia kalas ni roha nang si parukil hono pe rodo hami manangyakon tuho madok muliate do hami dina di palumeho ko sada denak bawa di keluarga ni dengan nami Adventus Opus Sungguh ina nami Rajuan Valentina Borusi Mamora pasu-pasu madak denaki pasu-pasu nang natorasna asa marbisuk jala margugu menugu-nugu dak denaki sok songoni Tuhan naung dipabakit jala dilantik sadarion ima panitia pembangunan ni huriam nalau makubesi Tuhan akan narikot di tonga-tonga ni huriam HKBP Sutoyoon Tuhan pargugui parbisuhi pasu-pasu mana sida asa margugu patupahon no muli na dumenggan nak sudia karuas mupe tetong mangalehon dukungan nali Tuhan asa tung marsangap guarmu marhite akka pembangunan na di patupa nasida di tonga-tonga ni huriam HKBP Sutoyoon sok song ni dua di Tuhan dihasi holi huriam dok laba bakit akka calon situa porsia hami Tuhan hodo mangukap akar was ni huriam di ama dohot ina naradi lau makubasi gabe perhaladum Tuhan pos dorohanami nang salihuti nang boy patulusom sok songoni mali Tuhan madok muliate dohami dia karus ni huriam namarulang tahun kelahiran dohok barulang tahun perkawinan di bagasan nasa mingguan ramoti manasida songonan hidup ni hatami Tuhan tutu di tangan musia mudo gajang umur di tangan habirang mudo hamuraon dohot hasangapun patulus me
dina sida namarulang tahun di bagasan mingguon songoni dohot nang dina marulang tahun perkawina pe lam iho tina sida Tuhan marhidiasi dohot tolong ni roham lau madalani perdalanan ning uluna sida di tongani rumah tangga lumubi nang manugu-nugu yanakon na pinalumehomo songoni ma Tuhan ruas ni huriam na di bagasan parsahitan lububi nang martaon na sida Tuhan mengedubi parsahito ni adong torop na 15 halak ku pasahat tami tujulum Tuhan pargugui na sida pamonang na sida makamonakko ni Tuhan nakpe anggo pamatang na sida di bagasan hagalion ale partodion na sida naik setotong hiras Tuhan marningot to nang pasahaton ngulu na sida tua dopamo muliati ma disaluhutna dongani ma hami Tuhan nang di pardalanan ni huriam asang giat Tuhan huriam tu ulina tu dinggan na tua kaari naneng rok madok muliati do hami nangali Tuhan di bagasan minggon di naeng marlas ni roha do bangso nami di hari 17 Agustus naneng rok bukma 77 tahun negara nami naung merdeka melua si anak kapenjajahan melua si anak kapanggosa-gosaon luas mabang tsunami Tuhan mangerbang di nasaluhut asa lamar bungaran lamar dohar bang tsunami tua kari naneng ro marhiti aka pemimpin nami na mangarahok kami tujulu tungulu nalam umuli jala dumengkan posto rohanami Tuhan saluhuti tung asini rohamdui alani hupasahat kami matuho puji-pujian dohot mauliate ni rohanami nang pangiduan nami jalo mahami mangasahon kurnia anakmu Kristus Yesus Tuhan nami amin. Marende mahita laos tapasaha ma piliata. Tuhan Yesus
Beta iuta, ma Tuhan Yesus, orang dijogo, roh hamba tulus. Beta iuta, ma Tuhan Yesus, sayuran hong sumurung Hibur rohaku, Tuhan Yesus, sudah ngoluku, Tuhan Yesus, hibur tonoku, Tuhan Yesus, dan roh sumurung Tatanya aku mapiliata, adi di batama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dingkat dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian dan ini umi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo me gabi uap na hucus di jelum. Pasu-pasu me jalaramoti asahu perhasia kami pilihanon. Patibul ho karajamu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni sileo-leo mi tuhami. Asalam girgir hami mardok muniati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman amin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu, say romahara jaumu, say sao malomo ni roham di banu tongosong na di banwa gijang, lehon matuhami sadari okanguluan siapari, sesama dosa nami songopanisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tu gihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasarhon madamena tutodi. Parhalado hagabipi sutoyo dohot na makubasi parmingguan di arianon pasahaton tusudi hita mananginang na pusubulung na dibaga joro onang na mangihuton sian bagas tape saha matuhita tabi. Selamat hari Minggu madihita, salam sehat, shalom. Oras madihita. Mulubunyan panitia marputu hita asadong dokumen.
Foto dulu, panitia, panitia. Tolong multimedianya foto ya. Hah? Gak ada? Weh, pakai apa aja? HP aja, pakai HP aja nggak apa-apa.